Swper Dolig heddiw, beth am drefnu gael anreg dolig ar gyfer eich cymuned chi? Wedi bod yn bleser cydweithio efo M-SParc ar y prosiect yma. Canolfan gymunedol wedi fama i fod, ond be mae gweithio efo M-SParc wedi galluogi ni wneud ydy cael fwy o bobl trwy drws. Mae yna grefftwyr lleol wedi bod yn dod fewn, mae North Wales Tech wedi bod fewn, mae'r ysgolion lleol wedi bod fewn. So mae fama go iawn wedi bod yn rili brysur am gyfnod o 3 mis. A mae'n mynd i roi platform i ni ddatblygu y lle yma fel gofod co-working ar gyfer y dyfodol. A mae hefyd wedi galluogi ni i gael offer anhygoel yn fama. Dyna'r 3D printers mae'r stwff ma ni ddim yn dall yn hun, ond mae'n ymwneud. Fyswn i'n annog unrhyw gymuned sydd efo diddordeb mewn cydweithio, arloesedd, creu. Fyswn i'n annog nhw i gydweithio efo M-SParc. Mae hwn bendant wedi gweithio yn y Fflin Ogwen. So pwrpas M-SParc Ar y Lôn fel rhaglen ydy i ddod â ethos M-SParc o ysbrydoli ac isbarduno i gymunedau newydd yng Nghonwy a Gwynedd. Yn y fwy na hynna, mae gennym ni gyfle i rhoi cyngor busnes o'r hwb yma hefyd, yn ogystal â digwyddiadau busnes, digwyddiadau gwyddoniaeth i blant, digwyddiadau tech a digwyddiadau creu. Arian, 1, 2, 3. Y gobaith hefo M-SParc Ar y Lôn ydy bod ni'n gallu gadael ein marc yma ar ôl ni adael, bod y legacy'n cael ei gario ymlaen hefo'r cymuned a bod nhw'n cario ymlaen. Mae hyn wedi gweithio Bethesda a da ni'n edrych rwan i symud ymlaen i'n lleoliad ail. Felly, os da chi'n meddwl fysa'ch cymuned chi'n buddio o rhywbeth fel M-SParc Ar y Lôn, cysylltwch efo ni, llenwch y ffurflen gais neu gyrwch fideo ato.